Biba segun e Palabra di Dios. Esei tabata e título di ayera. Kla kla e ta bisa bo e kos ei, ruman. Si bo ta prediká algu, anto den bo bida diario bo ta hasi otro un kos, ruman, nan ta mira nos komo payaso. Biba segun e Palabra di Dios. Esei tabata e título di ayera. Pero risibí un kordial saludo awor di bo amigu Boyce Edmond Isidora, direktamente for di estudionan aki di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta. Riba kiko bo ta? Bo ta riba Facebook? Bo ta riba WhatsApp? O bo ta riba YouTube? Pero nos máksimo deseo ta ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku boso ta, rumannan. Nos ta riba un dia nobo, un dia ku tin lès nobo. Nos ta bisa ku e lèsnan for di kon pa interpretá Skritura, ta for di dje nos ta saka e lèsnan. Nos ta hasi nada riba nos mes. Nos ta kla pa nos bai present'é, pero bo sa bon bon ku nos no por drenta e lès sin e presensia, sin yama riba e Spiritu Santu. Nos tin ku yama riba e Spiritu Santu, sino nos no ta keda kla. Nos ta pidi Tata awor ki bai ku nos, kompañá nos den e lès aki, kita tur e storbonan ku por tin den nos mente i hasi nos sabí i riku den bo kosnan. Ora bo kita e storbonan, nos por mira e lus, nos por komprondé lokual ku bo ta papia ku nos, Tata. I laga pa tur lokual ku ta bai pasa awor aki ta di akuerdo e propósitonan ku bo tin kuné pa nos, Tata. Nos ta kumpli ku bo mandato den Mateo 28, 19. Nos ta sali eifó i kompartí e lès ku tur esnan ku ta den nesesidat, Tata. I no laga nos hasi nada, nada ku abo lo no hasi. Danki, danki ku bo por usa nos komo e medio riba kara di tera aki pa trese e lèsnan aki na tur esnan ku ta den nesesidat. Nos ta gradisí bo esaki den nòmber di Kristu Hesus. Amèn, amèn, aleluya! Un privilegio, privilegio, ruman, ku por trese e lèsnan aki pa un i tur. Awor, e título di lès di awe ta E Palabra Bibu di Dios i e Spiritu Santu. Awor, kiko e lès ta bisa nos awe? E ta kuminsá asina aki. Ta hopi importante pa studia e Palabra di Dios kuidadosamente i ku un métodonan apropiá. Pero ta mesun importante, kisas asta mas tantu importante, pa nos pone loke nos a siña na práktika. E meta final di studia e Beibel no ta sintá den akerí mas konosementu, pa maravioso ku esei por ta. E meta no ta trata di dominá e Palabra di Dios, pero pa e Palabra di Dios dominando nos, kambiando nos bida i nos manera di pensa. Esei ta loke realmente ta importante. Pa ta dispuesto pa biba e bèrdat ku nos a siña ta nifiká ku nos mester ta dispuesto na someté na e bèrdat bíbliko ei. E eskoho aki algun biaha ta enserá un lucha intenso, ruman, pasobra nos ta bringando un bataya tokante di ken tin e supremasia den nos pensamentunan i den nos bida. I na final tin solamente dos banda for di kua por skohe. Kiko e versíkulonan aki ta bisa nos tokante di kon Nos mester biba, ban wak e den Filipensenan dos 12 te ku 16. E ta kuminsá bisa asina aki, Asina anto, mi stimánan, meskos ku semper boso a obedesé, no manera den mi presensia solamente, ma awor muchu mas den mi ousensia, traha riba boso salbashon ku temor i temblamentu, Pasobra ta Dios ta esun ku ta obra den boso, tantu pa kier komo hasi segun su bon boluntat. Hasi tur kos sin murmurá ni diskutí, pa boso por proba boso mes di ta sin kulpa i inosente, yunan di Dios sin reproche meimei di un generashon korumpí i perverso, entre kualnan boso ta briando manera lusnan den mundu, teniendo duru na e palabra di bida, pa den e dia di Cristo mi por tin motibu pa gloria, pasobra mi no a kore en bano. Ni a traha en bano. Sí, Dios ta traha den nos, pero e ta hasiel esei pa medio di spiritu santu, kende ta e úniko ku ta duna nos e sabiduria pa komprondé e Skritura Santu. Ademas, komo sernan pekaminoso, hopi biaha nos ta bai kontra di Dios su bèrdat, i si laga nos Pa nos kuenta, nos lo no obedesé e Palabra di Dios. Romanan un 25, Efesionan 4, 17, 18, e ta bisa nos asin aki, Pasobra nan a kambia e bèrdat di Dios pa un mentira i a adorá i a sirbi e kriatura en bes di e Kreador, kende ta bendishoná pa semper. Amèn, amèn. Efesionan 4, 17 ta bisa, Esaki mi ta bisa anto, i ta afirmá huntu ku Señor, pa boso no kana mas meskos ku e paganonan tambe ta kana den e banidat di nan mente, siendo tapá ku skuridat den nan komprendimentu, eskluí di e bida di Dios pa motibu di e Ignoransia ku ta den nan, pa motibu di nan duresa di nan kurason, sin e Spiritu Santu no tin efekto pa e mensahe di Dios. No tin speransa, ni konfiansa, ni amor komo kontesta. Pa medio di e Spiritu Santu, realmente Dios ta obra den boso, tantu pa kier komo pa hasi segun Su boluntat. Nos ta bai wak esei ta Filipensenan dos 13, E Spiritu Santu ta e maestro ku ta deseá di guia nos den un komprondementu mas profundo di e Skritura i na un apresio mas gososo di e Palabra di Dios. E ta trese e bèrdat di e Palabra di Dios na atenshon i ta duna nos komprondementunan fresku di e bèrdatnan ei, pa asina nos bida por wòrdu karakterisá pa fieldat i un obedensia amoroso na e boluntat di Dios. Niun hende no por splika e Skritura sin e yudansa di e spiritu santu. Pero ora bo tuma e Palabra di Dios ku un kurason humilde i ku gana di siña, e angelnan di Dios lo ta na bo banda pa impreshoná bo ku e evidensianan di e bèrdat. Esei ta Ellen G. White su palabranan saká for di Select Message, e buki number un. Di e manera aki, kosnan spiritual ta wòrdu interpretá spiritualmente. Promé Korintionan dos 13 i 14. Importante! Kosnan ku nos tambe ta papia, no ku palabranan siñá dor di sabiduria di hende, ma ku palabranan siñá dor di spiritu, kombinando pensamentunan spiritual ku palabranan spiritual. Ma un hende ku no ta spiritual no ta aseptá e kosnan di spiritu di Dios, pasobra nan ta lokura p'e i e no por komprondé nan, pasobra ta spiritualmente nan ta wòrdu husgá. I nos lo por sigui Dios su palabra gososamente meinta trai meinta. Isaías 50, 4 i 5 ta bisa nos, Señor Dios a duna mi un lenga ku a wòrdu siñá pa mi sa kon pa sostené ku palabra esunnan ku ta kansá. E ta spièrta mi meinta tras di meinta, e ta spièrta mi orea pa tende manera un ku ta wòrdu siñá. Señor Dios a habri mi orea. Mi no tabata desobedesido, ni mi no tabata hala tras. Filipensenan 2 di 6 awor ta bisa ku nos mester tene duru na e palabra di bida. Kiko bo ta pensa esei ta nifiká i kon nos ta hasi esei ku ta siña nos algu similar? Deuteronomio 4, 4, último tekst pa awe, Ma boso ku a keda fiel na Señor boso Dios ta na bida te awe, kada un di boso. Awor, kiko ta e ròl den henter e proseso aki? Amen, amen, aleluya ruman, danki, danki ku bo tune, danki ku bo nos por a studia e les atrobe huntu. Awor nos ta komprendé Palabra di Dios, nos ta pone e vèrsè di tur dia den práktika, bai i sali afó i kompartí e lès ku tur esnan ku ta den nesesidat. Esei ta Mateo 28, 19. P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. Ta su mandato nos ta kumpli kuné. Ami a kaba di kumpli ku esun di mi, ruman. I si tin algu ku ta stroba bo ku bo no por sali eifó pa kompartí e lès, mi ta pidi bo tur bia pa bo share, ruman. Echonan 20, 26, Esei ta mi tèks ku semper mi ta terminá kuné, ami, Edmond Isidora, ta testifiká atrobe riba e dia aki ku mi a kumpli i ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Ruman, awor mañana, mañana, nos ta sigui mañana. Kayente kayente ke mesun sheitu di tur dia ruman. Mañana nos tin un tèks nobo ku ta pertenesé dia di mañan pasobra kada dia tin su lès. Esun di mañan ta, e su título ta Siñando for di Hesus. Bo ke siña for di Hesus? Keda di tune mañan i no keda mi nada mas ni nada menos di despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.